Und jetzt möcht er noch eine Sprengladung an der Ratte platzieren. Scheiße. Wart, ich muss da oben. An der Ratte, wie gehn mer da uff? Wahrscheinlich über die Treppen. Wobei, da schun. Praktisch. Du bisch halt raus, komm ich da uff. Oh Gott, bleibt der da erinnert. Pass auf, einer hinter mir. Ja, Bub, der muss sagen, das überleben mer net. Rein gar net. Das Dumme is, so schnell bin ich net. Vielleicht doch. Alter. Ja Mann, lass durch. Da sin mer. Im Grunde muss ich grad uff gehn. Der Rest kann mer wurscht sei. Vorsicht, Depp von rechts. Pass auf, Medikits hab ich gar net mehr. Wer? Munition, Nicke. So, was hab ich dabei? Bissel was, gell? Immerhin. So, jetzt muss ich grad noch uff gehn. Der mich grad kann mehr runnerschießen. Pass auf, Sprengladung. In Ordnung. Macht sie weg hier. Oh Gott, das is auch noch. Fliehe aus dem Hangar. Nur nicht unachtsam werden. Das Blöde is, die Nazis sin immer noch schwer auf Krawall aus. Sagt er. Ein Überraschungsangriff. Brauch ich gar net. Mich grad naus da. Wart mal, do. So, der is aa futt. Scheiße, wo war er? Na Mann, bleib liggen. Meistens gsinder. Ja, pass auf. Die Munition is knapp, gell? Aber schaffe mer. Oh Gott! Der is aa noch. Jetzt kimmt er allerdings. Scheiße, ich bin unten raus. Do is er hier, ballert. Eine Granate. Ein Verbandskasten. Ja, muss ich die deaktivieren oder renn ich durch? Scheiß drauf. Raus do. Wobei, oh. Do geht noch munter weiter. Auf die Sprengladungen. Was is aa noch? Sei vorsichtig! Knallt ihn ab! Toll. Okay, Buam. Sieben Kugeln noch. Dann is Schicht im Schacht. Do war der MG. Verband hammer keen mehr. Aber mir geben nicht auf, gell? Bis zum bitteren Ende. Aa nix dabei. Scheiße. Mit Munition und Energie am Ende. Ich glaub, ein Schuss, dann lieg ich. Pass auf, do werd er verbannt. Jawohl. Kimmt genau richtig. Alter. Munition hab ich hergekriegt. Zu meinem Glück. Nur Verbandskasten. Und hier dabei. Ach so. Grad noch des do drum oben noggeln. Hammer gleich. Wir sind uns ähnlich. Sie und ich. Helfen Sie mir! Ich bin nicht wie Sie. Ich weiß, wen ich töte. Vahlen ist tot und die Ratte zerstört. Aber der Krieg ist bei weitem nicht vorbei. Es gibt noch viele Ziele, die eine Kugel wert sind. Und Männer, die sterben müssen. Zeit, mir einen neuen Auftrag zu suchen.